masondela kuye. Iziqhamo somoya luvuyo. Uyamvuyela nje ngena emnyango. Luvuyo. Continue. Uxolo. Oh, into endenzayo soze ndimxole. Bashiya kucabele. Yu. Athini uthetha kanje ku? Baxolele umsebenzisi xolele secela. Wathi isiqhamo somoya into uxolo. Continue. Ukuzeka kade umsindo. Patience. Ayekeleyo. Uzeka kade umsindo. Yo. Fota ngoku. Amazi umuntu ozeka kade umsindo. Angamnyoko yaba. Anesithi. Zeka kade. Like a palm tree. Umsindo wakho maqathele. Awuhlelo kulapho. Qala uhambi mile. Umsindo wakhe. Uhambi miles. Amen. Awumoyiki nje ngathi liqaqa umama wami umthi mazi. Yanza mnqala ngapi. Uzeka kade umsindo. Yeah. Amen. Uzeka kade umsindo. Iza. Ububele. Oh. Yazi ububele into enkulu kanjani. Ububele. Always welcome. Ubona abantu abanjalo. Always welcome. Noma kuthiwa uzikhona lapho nendlole ngo ngondiyazi iba nemotion. But hey, ububele man. Noma sezokulungisa uyamva ukulungisa sekubeleni. Hallelujah. Sebo ububele umuntu kamoya iza ukulunga azi nabantu aboyikayo ukulunga because bathi abantu bakuthatha advantage. Yeah, Tommy utata wayala abantwana ngokubahlasa yabona ingalungi kakhulu kwehlabathi because abantu abalungileyo bathatha advantage. Manje iBhayibhile ukulunga ku right ungoyiki ukulunga. Amen. Iza Itembe. Oh, yeah. Phila. Itembe. Phila yaze caweni. No, andiphathwe sisusu. Ayakhona. Lijai. Bezongela manje. Akanje bakala. Akangomoya lo kanjalo. Yabo. Athi umoya. Uthembekile. Ukhona umuntu uyamazi noma ekuhlela ukwenza into ethile athi andikwazanga yenza uvela umthembe ngoba hayi ndiyamazi unyanisile. Yabo sibamba nje mangayanga ekwenzeni xa esitha ukukho njani. Because why? Because uthembekile. Eyazi uba iba into ibeke esandleni sakhe rest assured iza kwenzeka. Kunabantu uqonda uba uyakwazi uyenza into ethile qha kusiyami. That's a problem. Indlela iproblem la uyamazi mangayenza lento futhi cha isitoro zasifumana awunawungqiyama ngaye awunawuvumelana namhlanje meetingini uba ithini yangabe ucimela ngoba uzathetha loo nto. Hayi siyabo But ukhona umuntu othembekileyo yazi uba bethe ezandleni zikabana hayi rest assured umuntu kamoya ke lo. Amen. Izala ubulala patience ubulala into gentleness ne Gentleness. ube kind. Kunabantu abazithembileyo babona ba rough uzithembile yabona umuntu ngeke nathetha naye awuphinda ilibali nendithethe naso yawuhamba ezibheke ngokuthi wathembi ngamazwi wakho ba ayakho wathembi yabo wathembi kuba mhlaba bantu nathetha naye namsize bathi abanjalo bakamoya banobulala yena into aqhayisa ngayo into yobana ngaba uba ndithethe naye soza phinda ilibale into enhle ethethileyo uzithembe ngaloo nto hayi yabona njengoba manje ndingathetha naye
uzithembele uba ndiza kulibhilda eli cala lilungile apha kulo noma kuthiwa sele incanyiwe kodwa uba ndithetha naye mna soloko ndivela kweli cala lilungile ndiyambhilda siyabo kude kuthiwe yho hayi wena kuwe wonke umntu soloko erayithi ayikuba akayibo because izinto zivela ngendlela ethile unobulali amen hayibo umfundisi akamazi na akamazi umfundisi amjonge umfundisi uyamsebenzisa umfundisi akamazi ayikuba sometimes ayikuba akayazi uyazazi zonke izinto more especially umuntu ongumfundisi izinto sometimes uthi uyazidlulisa nje kuye so that ayazi uba istate sabantu ahamba nabo siphi na siyabo but uyayazi into ayenzayo why esenza ngolu hlobo enza ngalo amen because why ubulali umuntu kama izake ukuzeyisa ingabe uyakwazi na ukuthi hayi apha kuwe uthi hayi apha kuwe ukuzeyisa uzeyise wena kungakho umuntu ude wama uze namanzi abandayo uzokukhala kaba amanzi abandayo xa unomsindi xa umuntu echuba umisile uyakwazi na ukuzibamba ukuzeyisa sema xa ufuna wengufika la edge strong ifuna wenza into erongo yaziyo ba irongo uyakwazi na ukuthi hayi because iBhayibhile ethandazani ningangeni ekulingweni but ukulingwa ayithethi kuthakuza uza songubishop songupostile omkhulu ukulingwa kuyafika nakubani na sebo but into umuntu asinda ngayo ukuthini ukuzeyisa uthi the reason why ndiwenzile yo hayi sike ndayikhalela ukuyikhalela kunanto kwenza noba mawuyenze just because umzimba wakho uyinqwenela akuthethi ukuthi yenze hayi uThixo uba akafuni ndiyenze hayi umzimba wami